Son günlerde artan grip salgını ile alakalı açıklamalar geldi. 3 ayrı salgın ilk defa birleşti ve ülkemizin her köşesinde hastaneler doldu taştı. Geçmeyen öksürük şikayetiyle birlikte grip, vücut ağrısı gibi birçok semptom kendini göstermekte. Özellikle hastalığın en büyük şikayeti geçmeyen öksürük üzerine. Bu anlamda kronik hastalığı olanların daha dikkat etmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi ve virüsle alakalı dikkat etmemiz gereken hususların altını çizdi. Sağlık Bakanı şu açıklamalarda bulundu. Bu son aylarda çevremizde çok sayıda hastane başvurularında da artış olduğunu, çocuklarda hastalıkların nispeten fazla görüldüğünü biliyoruz. Söz konusu tabloda 3 ana faktör etkilidir. Bu faktörlerden biri solunum yollarını saran bir virüs olan RSV virüsüdür. Diğeri influenza yani griptir. Bir diğeri ise koronavirüstür. Koronavirüs daha çok üst solunum yolu enfeksiyonu bulgularıyla seyretse de risk gruplarında yol açabileceği tablolar sebebiyle hafife alınmamalı. Enfeksiyon hastalıklarına karşı ellerimizi sık yıkamalıyız. Özellikle kalabalık ortamlarda, dış mekanlarda mikroorganizmalarla temas söz konusu olabileceği için elimizle ağız, burun ve gözlerimizi dokunmaktan kaçınmalıyız. Bu dönemde boğaz ağrısı, hafif burun akıntısı, hafif hapşırık veya öksürük gibi şikayetleri olanların maske takarak muhtemel bir enfeksiyonu başkalarına bulaştırma sorumluluğunu almaması gerekir. Grip aşısı ise bir başka silahımız olabilir. Evet, kuru öksürük şikayeti kış aylarının gelmesiyle birlikte artış gösterdi. Hastalıkla mücadele edenler bitkisel yollara da yoğun ilgi gösteriyorlar. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu yaptığı bir açıklamasında kuru öksürüğe iyi gelen tarifini açıkladı. Uzman isim Profesör Doktor Saraçoğlu, "Eşimin 1 aydır öksürüğü var, balgam çıkarıyor, hastaneye gitti, antibiyotik verdiler ama öksürük kesilmedi. Ne yapmak lazım? Bitkisel çok kullandı ama geçmedi" diye bir soru geldiğini söylüyor. Saraçoğlu da "Tere, bunu unutmayın. 6-7 yaprak saplarıyla birlikte taze tere tüketeceksiniz. O balgamı söker. Bunu çocuklar da kullanabilir" ifadesini kullanıyor. Evet, Saraçoğlu ayrıca hatmi çiçeği ve yulaf samanının da kuru öksürüğe ve bronşite iyi geldiğini açıkladı. İşte diğer kür tariflerimiz. Yulaf samanı. Kaynayan bir su bardağı suya 1 tatlı kaşığı yulaf samanı ilave edin. Kapağı kapalı olarak 5 dakika demleyin ve sıcakken süzün. Kahvaltıdan yarım saat önce ılık olarak tüketin. Bir başka tarif, hatmi çiçeği. Kaynayan bir su bardağı su veya süte 1 tutam hatmi ilave edin. Kısık ateşte 5 dakika kapağı kapalı olarak kaynatın ve sıcakken süzün. Günde 2 defa öğle ve akşam yemeğinden yarım saat sonra tüketebilirsiniz. Bir başka karışımımız andız pekmezi. Günde 1 defa 1 yemek kaşığı sabah, öğlen ya da akşam olacak şekilde aç olarak tüketin. Diyabetler pekmez yerine propolis kullanabilirler. Ve öksürüğe iyi gelen bir başka tarifimiz karaturp. Karaturp genellikle kızartma ve haşlama gibi çeşitli yemeklerde kullanılmaktadır ve lezzetli olduğu bilinir. Türkiye'nin farklı bölgelerinde yetiştirilen bu sebze içeriğiyle tüm hastalara deva olabilir. Özellikle öksürük, balgam, soğuk algınlığı gibi sağlık sorunlarına iyi gelmektedir. Kış aylarının vazgeçilmezi olan karaturp, içerisinde filtre edilen zencefil, zerdeçal ve balla birlikte şifa olmaktadır. Birçok vatandaşın şikayetçi olduğu öksürüğe karşı da tavsiye edilmektedir. Evet, mevsimsel geçişlerle birlikte birçok vatandaş gribal enfeksiyon ve öksürüğe yakalanmakta. Bitmek bilmeyen rahatsızlıklar yaşam kalitesini olumsuz yönde etkilemekte. Bahse konu hastalıklara karşı sofralarda yer alan karaturp, içerisinde filtre edilen zencefil, zerdeçal ve bal karışımıyla geçmek bilmeyen öksürüklere şifa oluyor. Evet, babaanne ilacı olarak tarif edilen bu karışım peki nasıl yapılacak? Bunun için 1 adet siyah turpa ihtiyacımız var ve hakiki kestane balına. Peki nasıl hazırlayacağız?
bir adet orta boy turpu yıkayın, ardından içi dikkatlice oyun. Oyulan turpun alt tarafını iğne ya da kürdanla delin. İçi oyulmuş turp bir bardağın üzerine oturtulur ve oyulan çukura 3-4 yemek kaşığı kadar bal konulur. 12 saat boyunca bunu bekletin. Balın turp suyuyla karışıp bardağa akmasını izleyin. Elde edilen ballı turp suyu 2 yaşından itibaren kronik öksürük çeken, grip, nezle, astım gibi solunum rahatsızlığı olan herkese iyi gelebilmektedir. Evet, siyah turpun faydalarını sizlere aktarmak istiyoruz. Sindirim sağlığı için önemli. Kara turp, sindirim sistemini destekleyen yüksek lif içeriğine sahiptir. Bu bağırsak hareketlerini düzenlemeye ve kabızlık gibi sindirim sorunlarını önlemeye yardımcı olmaktadır. Kara turp, vücudu toksinlerden arındırmaya yardımcı olan doğal detoksifiye edici özelliklere sahiptir. Karaciğer fonksiyonlarını destekleyerek vücuttaki zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemi desteğidir. C vitamini açısından zengin olan kara turp, bağışıklık sistemini güçlendirerek soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı koruma sağlar. Antioksidan özelliği bulunmaktadır. Antioksidanlar açısından zengin olan kara turp, serbest radikallerle savaşarak oksidatif stresi azaltmaya ve kronik hastalıkların önlenmesine yardımcı olmaktadır. Solunum sağlığı için önemlidir. Özellikle soğuk algınlığı ve öksürük gibi solunum yolu enfeksiyonlarında kullanılan kara turp, balgam söktürücü ve anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Kan şekeri kontrolü sağlar. Kara turp, kan şekerini düzenlemeye yardımcı olan besinler içerir ve diyabet yönetimi için faydalıdır. Cilt sağlığına etkisi vardır. Cilt sağlığını destekleyen vitamin ve mineraller içeren kara turp, cildin daha sağlıklı görünmesine katkıda bulunur. Bu faydalarının yanı sıra kara turpun diğer sağlık yararlarını araştırmak ve herhangi bir sorununuz varsa kullanmadan önce yine de bir sağlık uzmanından destek almanız önemli. Öksürüğe iyi gelen tarifleri aktarmaya devam ediyoruz. Zencefil, bal, limon karışımı. Öksürüğe tek bir üründen ziyade karışım olarak hazırlanan şeyler daha iyi gelmektedir. Çünkü içerisinde daha çok etkin madde bulunmaktadır. Öksürüğe iyi gelen bir karışım örneği de bal, limon, zencefil, karabiber ve tarçındır. Her biri öksürüğe yararlı olan ürünler bir araya getirilerek daha fazla etki sağlar. Kekik çayı. Kekik hem balgam söktürücü hem de öksürük kesici bir özelliğe sahiptir. Bu nedenle özellikle balgamlı öksürüklerde kekik çayı içebilirsiniz. Öksürüğe iyi gelen karışımlardan bir başkası bademli portakal suyudur. Yoğun miktarda C vitamini içeren portakal bademle oldukça faydalı bir karışım olmaktadır. Ve son tarifimiz kuşburnu çayı. Öksürüğe iyi gelen bir başka içecek kuşburnu çayı. Portakal çayı, ekinezya çayı ve yeşil çay da öksürüğe şifa olacak nitelikte içeceklerdir. İçerisinde birçok kuru meyve ve şifalı otlar bulunan kış çaylarının da gün içerisinde tüketilmesi öksürüğe iyi gelmektedir. Öksürüğe iyi gelmesiyle bilinen en iyi karışımsa kesinlikle zencefil ve baldır. Bu karışım günde birkaç kez tüketilerek boğazın yumuşaması sağlanır ve öksürüğe iyi gelir. Yine bal içine atılan bir tutam karabiberli karışım da öksürüğe iyi gelen bir karışımdır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.